Kuko benshi bariyumvira ko noba naragiye, abandi bakagira ati bumve uko bimeze. Hama je ndicari ngaha mu Burundi, amafaranga narayabuze, ntiyakwiye. Amafaranga nagumye ndondeza, mugabo ntiyashoboye gukwira. Ubu mu mafaranga 331,713,148 nari nsabwa, naronsemwo amahera 10,365,000. Ukwezi guheze narayakoreshejemwo, ndaja kwa muganga, vyari vyagoranye n'ubundi, ndaguramwo imiti kandi yaranzimvye cane. Ndabinginze rero, Barundi, Barundi kazi, reka namwebwe aba diaspora muri hirya no hino. Mugabo mbonye ukuntu ndamubonye no kuri birandenga, ngira Imana twari twagendanye kamera, nca ndavuga ati reka tumutabarize kuko. Tubabaramukije bakunze ba Buja Today TV, mudukurikirana mwere mwese, canke mwiriwe, bwakeye, mugoroba mwiza, iva nawe rero ndazi ko mudukurikirana muri kwisi yose. Nkuko mubibona, uno munsi twahinduye location, turi ahandi hantu, turi ku gikorwa kidasanzwe, ku gikorwa co kwitanga. Nkuko mubibona, turi kumwe na Fanny Lavine, umukinyi wa filime ndundi, tukaba turi kumwe n'uwundi muvukanyi wacu, jereka ndamuvuge nka mwene wacu canke aho mwite nka musaza wawe, byose birashoboka. Tugira tuganire, mwumve ikintu canzanye muri iki kibanza, mwumve ikintu catumye duhurira na Fanny ngaha. Reka mpere kuri Fanny. Fanny, ni sawa? Ni sawa. Ndakuramukije cyane, twaherukana kera. Ndakuramukije cyane. Frère, ni sawa? Ni sawa buke buke, ni ivy'ingwara nyene, yego. Gushima igikuru ni kuba ukanura, ico ni ikintu ca mbere cyo gushimira Imana. Yego. Akazina kanyu? Akazina kanje nitwa Niyo Nkuru Vena, Niyo Nkuru Vena. Ni Vena, nibaza yuko ukaba uri umuntu usanzwe ukurikirana ibikorwa bya Fanny Lavine, canke ukurikirana ibikorwa bica ku ma social media yo ngaha mu Burundi. Nibaza yuko ushobora kuba warabonye Vena yagize ingorane, ushobora kuba utabibonye gato. Reka atugirire incamake y'ivyamubayeko. Murabona aryamye ngaha, murabona ko akitswe n'amagara, naho mwumva avuga, ariko hariho ibindi bihimba vy'umubiri vyiwe bikitswe n'amagara. Reka atubwire ka intro gato kuko vyagenze kugira tubandanye. Yego, murakoze cyane. Nk'uko nabanje kwidondora mvuga, je ndi wa muhungu Niyo Nkuru Vena, umwe amaze iminsi asaba imfashanyo kugira ngo aze kwivuza hanze. Murabona haraciye iminsi ndabivuze, ndiko ndasaba Abarundi n'Abarundi kazi kugira ngo bamfashe, ariko amafaranga nari nkeneye ntabwo yabonetse, ntabwo yabonetse. Uyu munsi niho mvuze nti reka twongere turabe tubabwire uko byagenze, ntibagume biyumvira ngo noba naragiye, kuko benshi bariyumvira ko noba naragiye, abandi bakagira ati bumve uko bimeze. Hama je ndicari ngaha mu Burundi, amafaranga narayabuze, ntiyakwiye. Amafaranga nagumye ndondeza, mugabo ntiyashoboye gukwira. Ubu naronse amafaranga agera ku 10,300,000. Mu mafaranga 331,713,148 nari nsabwa, naronsemwo amahera 10,365,000. Ayo niyo mafaranga nagerageje kuronka rero. Bica bituma ntari buje kwivuza kubera yari makeya, yari make, ntiyashobora kunjana kwivuza. Niyo mpamvu uyu mwanya nari ngombye kubwira Abarundi n'Abarundikazi, ndanabashimira ukuntu bagerageje kwitanga. Ayo yose ndiko ndavuga aribo bayampaye. Imana ibandanye ibahezagira cane, bari bagerageje kumfasha. Kandi n'ubu murumva ko intambwe ikiri ndende. Nagire nongere ntera akamo mwebwe nyene, nk'uko mwabikoze ubwa mbere, mwongere mugire umutima w'urukundo, mumfashe. Murabona ndicari ku musego, kandi murumva ko nkibura amafaranga menshi. Yego, Imana ibandanye ibahezagira. Hama bishoboka, sinkuyemo ngo n'Abarundi gusa, n'abanyamahanga, umuntu wese ashobora kumva Ikirundi, umuntu ashobora kumva ijwi ryanje akaritahura, akumva ivyo mvuga, nawe ndamuteye akamo kugira ngo arabe ico yomfasha yobakoze. Murabona ko nkiri ku musego, nkiryamye hasi, simbyuka, nta kirahinduka kuri bimwe nababwira ubwa mbere. Sindanicara, nayo guhagarara nyene ni ikintu kidashoboka. Rero nsubiye inyuma gatoya, ndababwiye muri arya amafaranga nahimejeje kuvuga, ubu ntagikwiye yose, kuko ukwezi guheze narayakoreshejemwo ndaja kwa muganga, vyari vyagoranye n'ubundi, ndaguramwo imiti kandi yaranzimvye cane. Kandi murazi, kugira ngo ndanabeho bisaba yuko nyene binsaba uburyo, naho nyene ni kuvuga narayakozemwo, nayo ntagikwiye. Arya navuze ntagikwiye, 10,365,000 narayakozemwo, aragabanuka cane. Murumva rero yuko ari ikibazo gikomeye cane. Ndi ngaha rero ndicari kwa kundi nyene. Nico gituma ndabasaba n'ukuri, umuntu afise umutima w'imbabazi, umuntu wese abona iyo nshikanira ijwi ahantu je ntashobora kugera. Murabona ndaryamye, simbyuka, ntatumye je nta hantu namwe nshobora kugera. Ndabinginze rero, Barundi, Barundi kazi, reka na mwebwe aba diaspora muri hirya no hino, kurya mwavyumvise ubwa mbere mukabikorerako, n'ubu mwongere mugire inguvu, murabe ico mwomfasha, muzoba mukoze. Ndabinginze cane, ndanabatumye cane, nimwama mubona mwonshikira kuri nyakubahwa nyen'icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'Uburundi, Sebarundi, nawe nyene mumunshikirire, mumumbwirire yuko bingoye, arabe ico yomfasha. N'ukuri ndamerewe nabi. Imana ibandanye ibahezagira. Rero mbaye ndashima ukuntu mugiye kubikorana umutima w'urukundo, nkazobona ukwishurwa kuvuye ku Mana, kandi namwe abantu mubigizemwo uruhara. Imana ibahezagire, murakoze. Nibaze yuko wumvise ivyo Vena asaba. Arasaba ubufasha, kandi imiliyoni 30 basaba ni amafaranga make cyane. Je mba mbona ari amafaranga make, mparuye ku mutima w'urukundo Abarundi dufise, nkarura gufashanya dufise. Ni amafaranga n'umuntu umwe ashobora kuriha bivanye n'umutima w'umuntu. Ariko rero birasaba yuko twitanga, dufashanye, nk'uko Uburundi twamwe turangwa n'urukundo, twamwe turangwa no gufashanya. Mwumva yuko mu miliyoni 30 zirenga gato zikenewe, yaramaze kuronka 10, ariko n'izo 10 yarashoboye kuja kwivuzamo. Hakenewe, dufate ko hakenewe nk'izindi 20. Fanny Lavine, niwe twabonye video ya mbere wakoze, hari n'abandi bakoze, ariko naje ngaha kubera video nabonye wakoze. Vyagenze gute nk'umukinyi wa filime ndundi wiyumvire kuba woza gutabariza Vena? Jewe Vena, umunsi wa mbere naje kumuraba bisanzwe nyene nk'abandi bagwayi, mugabo mbonye ukuntu ndamubonye n'ukuri birandenga, ngira Imana twari twagendanye kamera, nca ndavuga ati reka tumutabarize, kuko wumva asanzwe nawe ari umuntu umunyempano, yarakina umupira, aracari muto. Urumva ni Burundi bw'ejo, ni mwagwagwaruka rufise izina goha Uburundi mu makungu. Ndavuga ati reka ngende ndamutabarije, ariko vy'ukuri urumva ntivyakunze. Gusa Imana ishimwe ku batanze. Hama abibaze nawe yuko yoba yararose, n'ukuri ndabasavye, n'ukuri mwongere mugire ico mukoze. Kandi si kuvuga ngo Abarundi gusa cyangwa ngo abaki gusa, hariho n'abantu batari Abarundi mugabo bafise umutima wo gufasha, kubera ko Vena ni umwana w'Imana, afasha isi, azofasha isi. Rero ntazovuga ngo yofasha Umurundi gusa canke iki. Aho turakeneye gusubira kubona Vena atambuka, turakeneye gusubira kubona ariko arakina umupira nk'uko yahoze. Ni ukuri numva nyene ni ugusaba nyene bongere baduhe, ariko dushimira cyane cyane abitanze. Abantu baritanze cyane, hariho je n'abatari Abarundi bandondera bakandungikana ubwo buryo nkabumuzanira. Yego, muri rusange ni ivyo. Ariko rero kandi Vena rero hariho n'abibaza kubera hariho abantu basabira imfashanyo ukuntu. Mu bintu atari ivyo, ndibaza barabonye video n'ubu woyibashiramwo bakabona ukuntu amerewe. Ubu urabona uko vyongerekanye, kuko urabona yama ku maserumu ya misi yose, aho ukuntu amashira yatanguye kuza, iki n'iki. Nukuri arakeneye ubufasha, arakeneye ubufasha cane. Nico gituma twokwitanga. Abakeneye no kuza kumuraba muhira, bomusanga mu Buterere, Bamusanga mu Buterere. Ari ufise ico kiro c'umuceri, kubera ko urabona ko ari no mu muryango utifashe, ari uwo muzanira ako gasabuni. Si ngombwa ngo abe ari babandi bafise amamiliyoni, ariko n'uwo muceri urakenewe, n'ayo makara arakenewe, kubera ko n'ubuzima ari munsi, ubuzima bworoshe na bukebuke. Vena, hariho abantu nagenda ndakora nk'uku baba bavuga ati wompa inimero y'uwo muntu tukivuganira, nimba musanzwe mufise telefone canke hari uburyo umuntu yovugana namwe, mwobivuga, muvuga akanimero ka telefone turaza kukafisha ngaho, kugira ababa bashaka kuvugana na Vena bidaciye nko ku wundi muntu. Hari abantu baba bigoye ko bemera canke bizera, kuko hariho abantu baba bakora ibintu, bashaka gukora ibintu nk'ibi mu bubeshi, ariko Vena arashaka kuba yobaha telefone yiwe mukivuganira nawe. Murakoze cane. Kandi jewe ushaka ko tuvugana yondondera ku nimero ya telefone ikurikira. Ubwa mbere hariho 69 909 994, 69 909 994, canke akandondera kuri 79 207 392. Izo nizo nimero nkoresha: 79 207 392. Murakoze. Hariho abantu bashobora kuba bariko barabona Vena ariko batabona ikibazo yagize. Yagize accident nkuko twabibabwiye. Murabona, cameraman, bereke ku maguru, urabona ko amaguru yiwe atameze neza. Murabona yuko afise sonde imufasha kugira amashira ashobore gupunguka canke ntamutere ikibazo. Gato reka tubaze umumama asanzwe amugwaye, ari mu bantu bitanze, bafasha, basanzwe bafasha abagwayi bafise ikibazo. Mama, ni igiki catumye yiyumvira gufasha Vena kumugwaza? Yego, murakoze kumpa ijambo. Je nitwa Nibihira ni Marie, abantu benshi baranzi. Kuva muri 2003 niho natangura ubu garde malade. Mbonye umuntu ndi mu bitaro atagira shinge na rugero, ndamwitaho, nkamufasha. N'ubu Vena rero yaransanze ngwaje mama wanje mu bitaro, hanyuma mama hava yitaba Imana. Naciye nshima gutora Niyo Nkuru Vena, kuko nabona ata muntu n'umwe ari kuri we. Ageze guca ubwenge, ndamubajije acambwiye n'icyo cyatumye ngira ishaka ryo kumufasha. Aciye ubwenge, amaze kumenya utuntu n'utundi, yahembutse, aca arambwira ko atagira se, atagira nyina, nyina atamuzi, se atamuzi. Yari asanzwe arezwe n'abantu nyene, agikomeye ayiga, akafashwa n'abantu, uyu akamutora amuhimbye akamuta, amutoye amuhimbye akamuta. Vena aratinda arakura, arashika mu mashuri makuru, ariga ngo bipange n'abandi banyeshuri. Rero jewe niho naciye nshoka ndamutora, ca ndamugumya. Uyu Vena ndiko ndamuraba kugeza uno munsi, nta muntu ndamufise imyaka 2 n'amezi, sindabona umuntu aza kumuraba ngo ni nyina, ni nyinabo, ni se wabo. Jewe ntabo ndabona. Uyu Vena rero jewe naciye ndamwitaho, ndamugwaza, ndamujana mu bitaro bitandukanye. Uwo mupapa yaramutunze aciga, yaraza kumuraba kuri wa karede, aratinda arahererwa, kuko n'umutama n'umutamakazi nta mahera ya bisi bafise yo kuva mu Kayanza kuza kumuraba. Baratinze barahererwa, baraheba. Jewe rero urumva nagenda umupfakazi, ndeza abana bane na Vena wa gatanu. Rero jewe singira ico nifashisha, mugabo Vena naramushize mu kiringo c'abana banje. Ndaye ubusa arara ubusa, niriwe ubusa yirirwa ubusa, ntaco abibonamwo. N'umwana mwiza, arakundana n'abana banje, nabo bakamukunda. Jewe rero urumva icyo nofasha abanyakubahwa, ubu Vena kuva ndamugwaza, murabona ko natinze bakamwirukana, abaganga bakampa urukaratasi rwo kuja hanze kumuvuzayo. Nimurabe ibintu ndamuvuza aha muhira. Afise ubu bampaye isonde y'85,000, ubu niyo nkoresha, kubera iyi sondi iraziba, ivamwo amashira menshi. Ndiko ndatabaza ubutabazi ngo bamfashe, bampe agende kwivuza hanze. Bari bampaye amezi 6, none yaraheze. Naciye nsubira kubagira neza bari bamfashije ubwa mbere. Bampaye ayandi 6, ayandi 6 maze kuyakuramwo ukwezi n'indwi 2. Nta mafaranga rero ndabona. None ba nyakubahwa, umuntu wese ari kuri iyi si y'amarira mubona dufashe imfuvyi, niyo nkuru Vena n'umuntu ateye ikigongwe, aguma aryamye hanyene, ndamwogereza hanyene. Jewe ikintu nosaba, amafaranga izo miliyoni 30 nari mfise, hasigaye nk'imiliyoni 20 arenga. Hanyuma jewe mubona ingene ariko aramererwa nabi, ubu bushuhe bugumamwo kandi amashyira aguma yongerekana. Amafaranga rero urumva twari dufise nari nza ndaronka, naciye ndamujyana kwa muganga kugira ngo banshyiremo iyi sonde y'iminwa 3. None murumva ba nyakubahwa, ndashimye abantu bitanze kugira nayo aboneke, ndashimiye n'abantu bo kwitanga nyene kugira ngo uwo mwana agende kuvurwa hanze. Murabona uwo mwana ko ateye ikigongwe vraiment, murabona n'uru runtu aguma yambaye. Turakeneye yuko yoba nk'abandi akaruvamwo kugira umugongo wiwe usubire kuba umugongo. Ndabashimiye namwebwe nyene munyumva, mutahura umupfasoni nka jewe, ibi bintu biri kuri jewe mpanze. Kandi iyi nzu ndateye n'akamo umukuru w'igihugu yuko yobishirukamo umwete kugira ngo aze amfashe, hama uyu mwana aze kuvurwa, nanje ndonke gutabarwa nduhuke. Murakoze. Mama, tubashimire cyane ku mutima mwagize wo gufashanya. Urabona ko gufasha bisaba umutima, ntibisaba ibintu, ni umutima gusa umuntu aba afise. Vena, tugusabe yuko wosa n'urangiza, na cyane cyane usaba n'abakinyi b'umupira w'amaguru ko ari nawo mukino wakuze ukora, bumve yuko hari umugenzi wabo bakina umukino umwe bakwiye gufasha. Hariho abakinyi dufise bafise ikintu bokora ku buzima bwawe nabwo mvuze abakinyi gusa, n'abarundi muri rusange n'abarundi kazi, ariko cyane cyane ndumva novuga ku bakinyi, na cyane cyane nka Vena yabaye umukinyi. Mwe murakoze cyane, kandi nk'uko mubinsabye, je mu bisanzwe nakunda imikino nka yose, ariko uwo nakunda gukina wari umwe cyane, uwo nakunda kubona hafi yari football. Jewe rero nkuko nabivuze kare, nasabye muri rusange saba abarundi n'abarundi kazi n'abanyamahanga bose n'abandi bose banyumva, ariko nyene nk'abantu b'abakinyi nabo aho bari bora bakagira ico bashizemwo, bakavuga bati: "Reka turabe uwo muntu tumugarukireko, nawe turumva yuko ari mu muryango iwacu, ari ishetani yabikoze amagara akamukika", ati nawe turumva ko yari mu nzira. Bakaraba nawe ikintu bomarira boba bakoze. Umuntu akeneye kumvugisha, natanze nimero, aho mba ni Bujumbura ku Buterere. Murakoze. Nizera ko mwabyumvise. Fani, tugushimire cyane kuba hari ikintu wakoze, hakaba hari ubufasha bumaze kuboneka bwo gufasha Vena. Dusaba abataratanga ko bogira icyo batanze, n'uwatanze kandi akagira icyo atanze, kandi si bibi, ni imigisha. Dufashanye tukiri ku isi, kuko byose bizohera ngaha ku isi. Mu gihe tuzoba waragize umutima wo gufashanya, nibaza yuko uzoronka impera mu ijuru kubizera. Fani, akajambo wohereza kubwira abakunzi bawe n'abadukurikira n'abakunzi ba filime ndundi muri rusangi, n'abashoboye kuraba ikiganiro. Abakunzi banje muri rusange, nababwira tugire umutima w'urukundo, kuko nk'uko babivuze, urukundo si ukugira uburyo, ariko no kugira umutima ubikunze. Wese ubonye na kino kiganiro, nawe batamahera afise, basi agena partage, kuko ntawomenya aho ikiganiro kiza kugarukira. Kandi abasenzi cyane cyane musenge, kubera ko Imana itamworohereje cyangwa ngo yoroshe imitima y'abafise ayo mafaranga, urumva ko ataho yova. Imana ibahezagire cyane. Fani, twizere yuko abavyumvise bavyumvise, twizere yuko ubufasha bugiye kuboneka, Vena asubire agire ubuzima yari afise atarashikirwa n'iki kibazo. Sha, naryoherwa cyane, kuko naje bisigaye bintereye, kubera ubu nyine aho atabivuze afise ngo ububabare bungana nk'ubwo yari afise igihe bamugonga. Fani, urakoze rwose. Namwe murakoze cyane kuba mwashitse hano.